ពីកម្មជ្រូកកើតឡើងរួចហើយភាពរវល់នោះក៏ស្លាប់ទៅដោយភាពថាជាកិច្ចរបស់ខ្លួនបានចប់ហើយអត់តើនេះចឹងដែលព្រះអង្គស្នែងណាអាអបច្ចយៈនិងសន្តតិកើតព្រោះកម្មដោយសារអីដោយសារកម្មនឹងវារវល់មែនទេញ៉ោកម្មនឹងវារវល់កម្មរវល់រវល់ដោយសារកិច្ចវាអត់ទាន់បញ្ចប់ចឹងទៅក៏មិនរួចផុតអំពីកម្មថាព្រះអង្គថានៅមិនទាន់រួចផុតពីកម្មទេសារកម្មនឹងរវល់តែដល់ពេលកម្មនឹងឯងបង្កើតនៅកម្មជ្រូកចប់ហើយកម្មនឹងឈប់រវល់នៅឈប់ហើយណាដូចជាបកគលដែលធ្វើកិច្ចការងាររួចហើយក៏ស្ងប់ហើយអញ្ចឹងបានក្នុងន័យថាកម្មនឹងឯងវានៅតែរវល់អញ្ចឹងទើបព្រះអង្គសម្ដែងថាឧបច្ចយៈនិងសន្តតិនឹងវាជាកម្មាច់កម្មាច់រូបអញ្ចឹងអំឆ្ងល់ហ្នឹងឯងនេះដូចគ្នានេះដូចគ្នាមិនយាយទេតាគ្រូរីអានឡើងណារបៀបដែលជារាមរណៈកើតឡើងព្រោះសង្ឃដ្ឋាន4នៅមានចំណុចដែលព្រះមានសម្ដែងនៅក្នុងបៃតងសតន្តសុតន្តសតន្តសតន្តថាព្រះមានប្រភេទដូចតែម្ដងទៀតលោកចាស់របៀបដែលជារាមរណៈកើតឡើងព្រោះសង្ឃដ្ឋាន4នៅមានចំណុចដែលព្រះមានប្រភេទសម្ដែងក្នុងបៃតងសតន្តថាជារាមរណំភិក្ខុអនិច្ចំសង្ឃតាំបដិច្ចសមុប្បានំជារាមរណំគឺជារាមរណៈអនិច្ចំមិនទៀងសង្ឃតាំត្រូវបច្ច័យតតាញជាបដិច្ចសមុប្បានំសមុប្បានំអាស្រ័យហើយនៅហេតុទើបកើតបានក្នុងព្រះបាលីនោះឯងទោះជាមិនមែនជាសង្កតៈបដិច្ចសមុប្បន្នៈជាមុខជ្ជៈក៏ដោយព្រោះតែជាការចាស់ទៅជរានិងការបែកទៅមរណៈនៃរូបកលាបៈទាំងឡាយដែលជាសង្កតៈនិងបដិច្ចសមុប្បន្នៈពិតទើបសម្ដែងដោយឈ្មោះថាជរាមរណៈតែងសម្ដៅដល់សង្កតៈនិងបដិច្ចសមុប្បន្នៈដោយឋានៈកណោបចារណីកណាអរគុណរមចាកន្លែងនេះកណាខាងលើយើងនិយាយពីឧបច្ចយៈនិងសន្តតិដែលព្រះអង្គសម្ដែងថាកើតពីកម្មមិនចឹងកណាបាទពេលនេះនិយាយពីជរានិងមរណៈដែលព្រះអង្គសម្ដែងថាកើតពីសមុដ្ឋានទាំង4ម្ដងបាទចឹងមកក្នុងសតន្ត3ដកហ្នឹងបានសម្ដែងថាជរាមរណង្គភិក្ខុអនិច្ចង្គសង្កតង្គបដិច្ចសមុប្បន្នង្គជរាមរណង្គឬជរាមរណៈអនិច្ចង្គមិនទៀងសង្កតង្គត្រូវបច្ច័យតតែងហ្នឹងឃើញទេជរាមរណៈមិនណាត្រូវបច្ច័យតតែងមកសម្ដែងក្នុងសតន្ណណាបដិច្ចសមុប្បន្នង្គគឺជាធម៌ដែលជាបច្ច័យកើឡើងពីបច្ច័យណាអាស្រ័យនៅហេតុទៅកើឡើងគឺកើឡើងពីបច្ច័យសង្កតធោះបដិច្ចសមុប្បន្នំធោះតែកើតពីបច្ច័យក្នុងបាលីនេះឯងទោះជាមិនមែនជាសង្កតបដិច្ចសមុប្បន្នៈក៏ដោយតែពិតជាជរានិងមរណៈវាមិនមែនជាសង្កតបដិច្ចសមុប្បន្នៈទេតោះនេះបោះលោកថាទោះជាមិនមែនក៏មិនមែនជាសង្កតឬក៏បដិច្ចសមុប្បន្នៈដោយមុខជានៃក៏ដោយនៃដោយត្រង់ហ្នឹងគឺថាជរានិងមរណៈវាមិនមែនជាសង្កតធัวទេពីព្រោះឯងពីព្រោះជរានិងមរណៈវាមិនមែនជានិព្វានរូបឯណាមែនទេយល់ទេកណាមិនមែនជានិព្វានរូបឯណាព្រោះតែសន្និមត់ទៅលើការចាស់ហើយនិងការបែកធ្លាយនៃនិព្វានរូបតាអញ្ចឹងដោយត្រង់គឺថាវាមិនមែនជាសង្កតធัวទេជរានិងមរណៈនេះហើយមិនមែនជាធัวដែរកើតឡើងព្រោះបច្ច័យតតែងដែរអត់មែនទេដោយន័យចំណាព្រោះថាទោះអញ្ចឹងក៏ដោយទោះន័យចំគឺអញ្ចឹងគឺថាជរាមរណៈមិនមែនជាធัวដែលកើតពីបច្ច័យទេមិនមែនមានបច្ច័យនាំឲ្យកើតទេក៏ដោយព្រោះតែជាការចាស់ណាទៅគឺជរាហ្នឹងការបែកធ្លាយគឺមរណៈហ្នឹងនៃរូបកលាបៈទាំងឡាយដែលជាសង្កតៈអ្វីដែលបែកធ្លាយគឺរូបកលាបៈ
đại vị bài thi, đại chả mình đấy cái nào bạn ai miền đọc miền bầm bầy như tao miền buồn như tao nữa nè anh ấy chori nó cứ rupa kalapa thế nè chori nó không rupa kalapa ní tớ về chia sang cả tạ thua mình chăng mẹ đấy tớ chỉ thua cả vì bị chạy ấy đó mồ rồi nãy nó có đôi khné nè anh ấy chỉ ta nó cứ mồ nãy đôi khné nè cứ mồ nãy ấy cứ mồ rồi nãy nó kalapa rupa kalapa thế chúng mồ rupa kalapa ấy sát cả chia sang cả tạ thua hay đừng phải chạ sumo panna thua được tham ấy pro te chia cả chạ cứ chơi rìa cả bài thi cứ mồ nãy này rupa kalapa để chia sang cả ta năng quan đệ chạ sumo panna bất tớp sầm đai đòi chung mua thá chơi rìa năng mồ nãy tay sầm đau đó sang cả ta này tê toàn đấy vâng ông sầm đai thay chơi rìa năng mồ rồi nãy năng ánh cờ pi sumo than tiếng tiếng buồn co bàn tay khnông tini pi thay chơi rìa năng mồ rồi nãy năng cứ sầm đau yếu rupa kalapa này tê hiểu lẽ toàn đấy vâng nào cứ rupa kalapa này thế đại việt cơ âm pi sumo than tiếng tiếng buồn nô có rupa kalapa này thế đại việt chơi riêng nô rupa kalapa này thế đại việt mổ mổ nạn nô chẳng này chom bảo vía cứ chơi riêng đang mổ nạn mình men chia sang cả ta mình men chia và để chạ sumo pan nè có còn tay không tin thì bằng sumo này thà và để chạ chia và để chạ năng sumopanna tho sangata tho hay năng padicca sumopanna tho pi pro phang sam dau to lơ rupa kalapa nang te yo le bo kna ngai na nyai ampi choria nang morana tae sam dau dol rupa kala kalapa dai vi choria hay nang mo morana nang hatha upaja thanu bachara nai da nyai cham chmuh mo ku choria nang morana ma ne tae avai dol sam dau dol ku rupa kala kalapa cái này hạ than nu bị chà rạt này dây này dây bị than nã sầm đào lô than than nỉ nhớ lấy bó chẳng bây giờ bọn nó không nên thả chờ riêng đường mồ nã chia sang cả ta đường bờ chạ sầm bút pan nã nu mình tua khnề tê hay cả bị sầm bút than từng buồn nó cứ mình tua khnề tê bị bó sầm đào lỡ rupa kala pai nó tê nhớ lấy bó tạm bớt chỗ riêng đường mồ nát nấu tại chia ác sang cả ta nấu tại chia mình men chia bật để chạ sumo pan nát nấu tại mình miền sumo than từng buồn từ đài hiểu lấy bớ nè nó bị phe lọt lọt mệt tên vô phe bằng bị bậy đỏ máu sờ tan tạ bậy đỏ trong này bớ sốt máu màu về nhé trong ong thua trong bể áp hí áp hí thòm có mọi tua khné rồi viếng nè để căn vô tam sờ tan tạ bậy đỏ nâng nè để căn vô tam này áp hí ai bị thòm toàn đấy bớ chẳng bậc bờ dương riêng tại bay riêng tại sơn tận tại bay đó riêng tại vực sâu mình sắc xa ai bị thòm ai tao chỉ cài yểu khó bàn toàn đấy bớ nè bị pro dương mình yểu đó là vậy để bọn sầm đau đó ngày mai lục ru rô sát phạt lục bờ riêng tại tông tầng năng ru hay năng thiệt nóng nóng nghĩa lòng chàng như ông Pi đã khởi rụng nâng quật vô tàu prò tàu bát hơi anh ấy chưa mê riêng ở riêng school cả nà dương riêng school hay dương vô tàu prò tàu bát trong chì vật chẳng chẳng cử rô sắp hát quật đòi lùm nạ ca mối quật nôm thô anh ấy vô tàu prò tàu bát trong chì vật hơi vô lấy chôl nông bị bà sân nàng tùa nhìn chôl nông chì vật cả prò tàu bát hơi dương riêng này dương riêng là khốn hỏi dù là khốn nông mê riêng sân ở school bằng của sân toàn ấy bó tại vì dương châu đồ riêng nông tôi châu đồ bà tập bản nông chỉ vứt bia 300 tâm lùng đạp đôi mê riêng dưới có bán này hiểu lấy bó dương riêng này cả riêng nâng cả dô tập bà tập bản tố là nâng tố là dương chạy hẳn này sân mà dương dô tập bà tập bản nông chỉ vứt xung đai nhầm phí ca bà tập bản nông chỉ vứt cả bây giờ tuần vô là ni phóng tập pro tập bát giang mạch nhớ nhé vô tập an vật trong chi vật năng giang mạch vô tập cha na trong chi vật giang mạch chẳng về trao cài chòng cát tại lục rú lục mình chòng về ngay tiệt tế
còn trong về ngày thì thế còn nòm vô tới prote bát sơn đại nhau nhiệt nhôm prote bát từ từ mà đong từ rồi vô thời giấy giấy liên che ở hơi vô thời giấy giấy che ở hơi nâng cùng đất quạt vô bò cài vô khơi bạc quạt ta spát thạ trong cõi thà mấy là ba thế cụ tao chế chia tật tăng chia tật tăng chia tề giá bạ rề giá dạ tao sang kha tăng sập hiệp vật tá năng năng sập hiệp vật tá tây số tăng cả tao tị tà chia tật tăng chia tật tăng ri phiêu viện này cả cát chiến nữa ra cát chiến nữa biểu hiện này cả cát cột tàu chết hai na này muối đòn nẹt cột tàu chết mình pro hai na này muối này cột tàu chết là pro hai na này muối chia tỷ giá này chiết u tị tăng cư premien và phép bồ hải ba thế khnóng cùng pí pre abithop rupa rupa can ở nơi lục đẹp trai lục che cái pi nắng bạn lục trai che chẳng bao giờ ngọt che cái pi ba thế không ba thạ còn đằng ba thạ say thế vậy đó lục đằng là ba thạ nấy bây giờ sầm đáy bây miến nó không cùng pi bảy áp thâm rupa rupa căn chẳng lục trai chẳng bờ đòi bảo vậy chẳng đẹp trai mình che thập bẹ trai đó nè bố chuyện bờ che thập bẹ trai đằng trai tham ấy không ba thạ đằng ba thạ say chẳng cứ lục đăng hay cứ ba thả nên miên nó không còn pi này nên lục trai chèn chẳng làm đau mà khăng ấy lục khăng ấy nhở lục này riến lục khăng à cha sạc phong phu lục sạc ta là dân riến ăn cái lấy riến trai luôn ăn khăng bầm chân tế ấp cha miên ta luôn ta na khơi cái ăn vô rồi miên lục mà cha về nẹt về cái ăn ta vòn vòn bên nẹt bên say chữ cơ bản là bộ nẹt MMO nhỉ MMO bộ rồi lôi tam YouTube miền bị chia chỉ vẽ bây nẹt miền chia chỉ vẽ hay năng thì có nó ăn trâu vậy trâu ăn cho trộm bộ khác rồi là che lên Facebook che lên TikTok rồi lôi đâu cho ta tao tay bớt sai chứ MMO chữ cơ bản là thà blog che off thằng ngày ok blog lúc mình chơi hay lúc mình chơi giang tôi khá giang an đôi về lục quan ấy ăn an ăn sầm miên không ai nhưng an mau chết không ai đôi bà bát co sò nhưng an bà bát co sò nhưng bà giang an bà lấy bà bát co sờ lạ bây giờ co sò nhưng an chia sầm miên không ai nhưng an co sờ lạ chia sầm miên co là thầm bị à co sờ thầm nhưng an co sờ lạ thầm bị à co sờ lạ thầm bị ăn cổ sò thầm mì, ăn cổ sò thầm mì, nó ngon bạn. Bề na để dân tàu bờ bờ lấy bề na để dân sầm liền khmai, rồi khmai giống như miền sầm liền tỷ mỗi sầm liền bờ lấy sắt mỗi sầm liền bờ lấy khai, khai một chiếc khmai. Ta là thế, bờ na mấy, lại bề sang cả ta, cứ đi phía bắc sang cả ta. Sang cả ta lục vật prai ở dương thế thế vô là dương chạy hơi cứ thua cần bị bị chạy thua nên miền bị chạy tạ tay tây số không chiết chồ ri nâng mồ nặng chẳng chiết ní sập chồ pí cứ học bài gì nhất toàn tập tệ sai dài mà nè tây số ní bảy là tây số ní bảy cứ chiết mỗi chồ ri mỗi mồ nặng mỗi bảy này thằng bảy này bản tây số một bị tệ nâng bảy nâng chẳng cứ rập tệ bảy thế à pí nâng chồ khnì nâng chiết nâng màu nô ụ tị ta cư bình miên bậc phía trong xâm đại hỏi sang cả ta nắng sập hiệu vật ta bố hiệu viện này khuôn chia sập hiệu cát chắc nâng bài thịa tao này sang cả ta rô bạc cả lá bạc tiếng đằng lại vì bố tế lục dùng vì bỏ ra mặt mò nâng ấy mà lục bài chạy dân cả bài thịa này rô bạc cả lá bạc nhé bài thật lục rô bạc cả lá bạc thôi nhé rupa kalapa tương lai nó bị bài thề như việc cắt bị bài thề cắt chắc bài thề nè con ông sultan tập bài đó con ông sultan mình bên premium bậc phía
sầm đai nấu chua ria nương mồ nạ phần nó tha chia sầm ngột gì cái thua bị ngột tớ ngột tê sầm bay tại bịa tha chiết có bỏ ăn trong sầm đai tha đôi khi nhé lớn mà anh ấy ngột ngột đai ngột đai lớn lớn pro hai đôi chân nó tơ bọt tha tay sổ tay sổ miền ta sổ này tay sổ này tay sổ cái hay về về lột computer về lột đã xò chứ à bài tay chân ta anh cả cái dương ở bàn tận đất thám à bật vô chân tay à sổ lên vô là tay sổ nó bay nữa và này khang lớn đấy để ta bay nó tay số không kia tha này cứ sầm đau đó mua bay nó ai cứ chia rẽ mồ rạn năng chiết đã chiết rồi mình chiết chia rẽ mẹ là chẳng oppa chia năng san tật tế hà thế chiết này oppa chia năng san tế hà thế chiết chia rạ ta hà thế chia rẽ na anh ấy chia ta hà tha mồ rạn mà dùng mồ rạn mẹ rạn chẳng mình khâu ấy thế cho bản năng là dùng mà mờ này trôi trôi cho bản năng ấy để tồn bản năng sumo thana ru bản ấy dùng chạy chạy bị chà na sẵn đó khi nóng chạy sumo thani cả ru à, cứ sumo thani cả ru ru để cất bị sumo thana nữa đời số tan tận này số tan tận này nó phải làm mấy tan tận này bớt sốt này trăng bờ tan này bớt sốt sốt tan tạ nó phải tập sốt này bớt sốt tan này bớt sốt dừng riêng mò về lớn nó sẽ tập tan này áp bị thòm này là về nấy dừng trái số một than này cả rùp cứ rùp để cần bị số một than nó tan bớt sốt tan này bớt sốt tan bớt sốt nó dừng khó bờ riêng bị đau mấy bị bạ thở vây miền ma này nè bạ thở vây miền man ấy cái à bao tệ cho về vô miền man nó sao ta không này bị sốt đấy sạ sầm bờ rẽ nó không này bị sốt đấy không bị sốt là không bị sốt ban ban chạy rùa bờ thua sẽ tới rùa bờ thua rùa rùa bờ mặn phải bay rùa thua cứ riêng cài rùa bờ sắt đại bờ cọp đòi thiệt bốn nhà này số một than ở miền số một than ở cả rùa rùa bờ bạn thay vì số một thà cất đại bà cọp đời thiệt bốn cứ bạn thay vì bảo tài châu về yếu đại cà rạ miền pì đại rộp đại cà rạ miền pì cứ ấy cao thạ xã này bạn này tham mấy lòng chưa cao thạ rồi bẩm nai chấm nai chứ bẩm nai bẩm nai chấm nai chấm nai thay thay chứ nhớ đấy nai thay bẩm nai bẩm nai là cao thạ xã đôi sọ sọ nhưng mà nai sọ như thế cái cho mà hôm nay cái cho nó sẽ co thả sạ mồi mồi ta sẽ ăn co thả co thả sạ thả vầy miền miền pì lúc thả miền pì miền là cá rạ pì cứ co thả sạ nè lúc thả mấy để rộp đòi à cá rạ miền pì co thả sạ co thả sạ nhàng co thả sạ sạ xăm phá rạ phá thả vầy miền mà phầy nên phá thả vầy sạ tam vỡ đấy, bạn thả vầy, mấy cái miếng sa rô nó có thể. Rô này mò về nè. Mò. Lơ. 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 Miền này khai dương màu nó có miền phai hôm nay mình miền sài miền ấy tương ngon nó mẹ này cái nó à là cao thạ mà phay cao thạ cứ vậy đó cứ bạ thua bay mà phay này bạ thua bay phay sạ sam phải à bỏ đập pì mẹ này thiệt tật đập pì và đi dương liên hai nó thiệt tật đập pì nó để cái dương chạy thiệt bồ ran chạy thiệt ơi thà ở bọc miền côn mà phay mà đai miền côn đập pì nữa côn đập pì tôi chụp côn ở bọc nhôm to và làm priệt nó nghe này nhau cái chạy tam thiệt năng cái thà na thiệt đây năng âu na thiệt tất cả năng mai chạy chạy thiệt thua
ចិត្តចែកអីទៀតសាកសំភារៈតេជោມັນមាន 4 ឡើង 4 យ៉ាងเนาะណាភ្លើង 4 យ៉ាងមានស្អីគេ4 យ៉ាងហ្នឹងផ្លេចអស់ហ្នឹងបង 4 យ៉ាងเนาะអហើយនឹងសាកសំភារៈវាយោមាន 6 ចលចលតហើមចលឡើងលើចលចុះក្រោមចលអីរបស់ហ្នឹង ពោះវាបកក្រៅមិនមែនចាំនេះមិនសំដៅតែលើខ្យល់វែងខ្យល់ផ្លៃខ្យល់ក្រុតគ្រិតខ្យល់អត់ខ្យល់តែមួយតែហ្នឹងហៅខ្យល់តែហើមតែមួយទេហ្នឹងក៏ថាខ្យល់តែមួយអាហ្នឹងវាមួយក្នុងចំណោម 6នេះឯងអាទាំងហើមចេញចូល 1 ក្នុងចំណោម 6នេះឯងណាភ្លេចអស់ហើយខ្ញុំភ្លេចអស់ភ័យយើងមកមើលសត្វសម្ភារៈតេជោហ្នឹងដូចជាមានបច្ចកតេជោចេះដាក់ ហេរៈតេជោអត់ត្រូវហើយឥឡូវយើងមកមើលអានេះលើមកភ្លេចយើងមើលទៀតសេមកម្តងទៀតភ្លេចភ្លេចនេះហ្នឹងភ្លេចទៅសេមកម្តងទៀតចោលស្បែកលោមីអានេះសេគេសាសាក់លោមីរោមថាចោតន្តាថ្មីអ្នកថាកចោតន្តាថ្មីតចោស្បែកមានសាងសាច់អ្នកហារូសសាយអធិចឹង ធ្វើហើយបានកម្មដ្ឋានខ្លះហើយមកនាងមកនាងធ្វើកម្មដ្ឋានណែពី 2 ទាំង 4អធិទាំង 18ចឹងយើងមើលសាសសម្ភារៈរបស់បតវៃ10កអមភ័យកោថាសៈហ្នឹងមានអីខ្លះណាបតវៃយើងនេះយើងសាសថ្មីយើងតែយើងរៀនរួចហើយដែលជាចំណាយខាងក្នុងរាងកាយរបស់សត្វហៅថាអច្ឆតកបតវៃមានពីរប្រភេទអច្ឆតៈនេះមានពីរប្រភេទ ណាពីយើងមានខ្លះឧទរិយ៉ាងអាហារថ្មីដែលយើងលេបចូលទៅអាហ្នឹងមិនក្រៃសង្ហាចិត្តកៈទេអច្ឆតកៈនេះយើងលេបចូលក្នុងខ្លួនក៏អច្ឆតកៈណាអច្ឆតកៈកណាអាការៃសង្ហាចាស់អាចាស់ទុនបច្ចិញណាបើនៅក្នុងអាហារចាស់អានឹងអានឹងក៏អច្ឆតកៈដែរបាទតាមានអូតុជាសមុដ្ឋានដែរបែរចែកហើយបែរចែកជាសមុដ្ឋានហើយចូលទៅវៃ យ៉ាងអាហារថ្មីនិងអាហារចាស់ដែលនៅខ្លួនក្នុងខ្លួនយើងដែលជាបតវ័យដែលជាសាកសំប្រិយបតវ័យនេះចឹងអានឹងវាជាអតុមានអតុជាសមុតឋានសមុតឋានហ្នឹងបងកាត់ពីអតុណាអតុជាសមុតឋានហើយទៀតកោថាសៈ 18ទៀតសៈ 18 ហ្នឹងពីរហ្នឹងកាត់ទៀតយ៉ាង 18នេះមានជាអីជាសមុតឋានមានឧបតុអានឹងមានឧបតុជាសមុតឋានមានឧបតុជាសមុតឋានតែម្យ៉ាងឯងមានតែឧបតុទេអាហារចាអាហារថ្មីនឹងមានតែឧបតុដល់កោថាសៈ 18ទៀតគឺសមុតឋានទាំង 4 មានសមុតឋានទាំង 4មានអីកេសាសក់សក់ក៏ជាសមុតឋានទាំង 4 លោមា រោមមធានៈខានតន្តាខានចោតន្តាមិញកតិស្មធានទាំង 4តច្ចោស្បែកស្បែកមានសាំងសាយនហារូសសាយអធិចឹងអធិមិញចឹងក្នុងចឹងយកកណ្ដាំក្លំបេះដូងយកកណ្ដាំក្លំអនេះបេះដូងអធិ កិលោមេកាំងវាវមេកាំងរាវាកាំងកាពះប្រផាសំទួតអន្តង្គពវៀនធំអន្តៈនឹងវៀនតូចមកទលំកាំងធ្វើក្នុងក្បាលអស់ហើយ20ហ្នឹងហ្នឹងបើចឹងដល់8ហ្នឹងឯងគឺសមុដ្ឋានទាំង 4 មានកម្មមានចិត្តកម្មចិត្តបតុអាហារទាំងក្នុងចំណោមសសម្ភារៈបតវ័យ20នេះមាន 2 ជាឧតុជរូបសតជាឧតុសតអាហារដល់8ហ្នឹងឯងជាសមុដ្ឋានទាំង 4 ហ្នឹងបានចំណងជើងណាចែកសមុដ្ឋានិកៈរូបដោយសតន្តន័យហ្នឹងណាសតន្តន័យហ្នឹងគឺ 8 នៅ នៅអាធានមួយមួយហ្នឹងឯងទៅជាច្រើនច្រើនហ្នឹងណាបងហើយយោរោសមុដ្ឋានរបស់វាតើរូបមួយមួយហ្នឹងវាមានសមុដ្ឋានមកពីណាហ្នឹងនេះហៅថាចែកសមុដ្ឋានិការូបដោយសតន្តន័យនៃប្រសូតបងឃើញណាក៏យើងចែកបតវ័យ
Bà thở vấy bởi đòi bỏ mắt miên tập bì tế tuôn hình rừng mà nè. Bì rừng hay tuôn. Đó là sạc bởi rệt tam này và sốt miên đó là mập phầy cái nè. Phầy miên sọ miên ai cái cho. Chị đào mũ chà. Anh ấy cho nó khăn ông sạc sạm bởi bà thở vầy. Dường chỗ đó ấy sạc sạm bởi rệt. À bò. À bò miên tập bì nè. À bó đây chia chùm này khẳng khăn nông riêng cái là cái riêng cái dưới nó hào thác ách chất ta á. À bó cho mấy bạn mình dây bởi hật thiệt à bó bởi hật thiệt bạ thảo vấy à nâng bánh dây thì à nâng cất bị ô tô tại mình giang tê tỏa này bó nhớ lắm chẳng dừng dây thì bị khăn khăn nông luôn mà à khăn cao nâng bánh dây vì cất bị ô tô tại mình giang tê à tật khăn cao đến tật dừng phật chân á chứ ngờ nó chợ được này cho mau ấy nó mình mấy kem rồi cho phơi khăn ông phơi những miền ấy sụp khăn ông phơi những miền ấy khăn ông phơi miền miền sài giọt miền bài giọt miền giờ sài giọt tôi rộp ai ta đi châu khăn ông ai ta bỏ đi châu khăn ông này ai ta phơi dương phơi dương miền trăng phơi dương châu ai ta mà chăm chạy phơi chạy chạy bỏ khăn ông phơi với miền nào ta đang nông phơi miền này miền bài miền giờ sài miền giờ sài miền ai ta đang cái này tôi rộp về đây đi nói hàng rồi về cứ chẳng phải chơi tới đây về mày đồ lành về khơi ai thế cô chẳng làm mai phải chạy cái bàn chơi chạm chơi bây giờ chơi rừng nào ông nắng lại rừng thằng cào toàn chơi sạ sầm bờ đẹp à bó đây chia chùm này khăn khăn riêng cái hà thả ách chật tạ à bó chai chìa bây bà phê mình bà thảo vấy chai chìa bì bà phê tất ná nhớ lấy bà thảo vấy chai chìa bì nè chai chìa bây đọc bì à bó chai đọc bì tì mối bốc tu một tăng mốt tận mốt dưỡng chân bì nâng ai cứ miên ô tô chia sẻ một than tè mà dạng bị ổ tổ à cái cứ một tầng nô dưỡng á nó cái bị ổ tổ nên tực tu tu nó cái bị ổ tổ chẳng bàn tí 1 nó cứ cái bị ổ tổ tém mà dạng đó tí 2 sê tô như như à, sô tực nê như lao tầng một tầng kia ni ca tực sầm pa chẳng ăn nó sự một than đó tới 2 thì cứ chất nó ổ như nó có cần bị chất bị ổ tổ đấy à sổ tực phê giống mình chất giống mình này cần bị chất phong bị ổ tổ phong khê lao tực mọt này đối với bị chất phong bị ổ tổ phong nhìn nhóm chăng sẽ đọc tực mọt khơi cái hộp sơ bái mình sẽ đọc tực mọt sẽ đọc tực mọt mà bị chất mình mà bị chất mà này chất bởi rệp lệch khơi cái hộp đó sẽ đọc tực mọt chào quá nó khơi nó bọc cua khô phơm nó sẽ đọc tực mọt cần bị chất nó ổ tổ sân khía là ca tức sở bào nó còn bị chặt phó vì đề nhiên dùng dùng mấy tớ dùng tớ hiền sở bào đi dùng ờ rồi có dùng cá sai tớ đi chúng ta tăng cá sai tăng sân địch chạy tớ hiền sở bào ấy à cái đau à bài nhớ này khăn kê khăn ấy khăn có bài nhớ mà nè nè sở bài chặt khăn có bài nhớ ấy đọc bê đôi ô tố cái đau khăn có bài như đây tực phê nhé cho bà hái tực mọt đôi khi tực sờ bao đôi khi chẳng hạn ấy cứ cất pi một than pi chất hay năng ô tô đó tí bấy tí bấy có thang sạ vào mũi này đó mà này mũi pi bấy bốn gram mũi đọc pi đó vào mũi sao mà sờ vào mũi tiền sờ vào mũi tiền chẳng sờ vào mũi này anh cứ cất pi một than tiếng dạng bồn vì mình bày viện khăn hòa phó mình bày viện thì mỗi cứ ô tô sót thì bí chật năng ô tô thì bấy lô hệ tăng chiêu cứ bật tăng tức bồn mặt tức bồn mặt còn bí xung một thàn tầng bốn xem hắn xe lấy bí xung một thàn tầng bốn viện xa còn bí lành riêu còn bí xung một thàn tầng bốn
lô hệ tăng, lô chiếm, cắt bị sự một thàn đường bốn, lệ sĩ cá, cắt bị sự một thàn đường bốn, là năng khế, mê tô khoảnh khắp. Mê tô khoảnh khắp. Nên cắt bị sự một thàn tiếng, đường bốn, chẳng không riêng cài bởi dưới, ông mình khoảng mùi ná thế này. Tương ngọt hả mẹ nế? Tương ngọt. Sạc sẵn vỡ bó dương miền tương ngọt. Đừng cử vỡ đi dọn xuống cho phân hệ. Phân hệ miền tật ấy, phân hệ miền tật. Phân hệ miền khlanh miền sạch ấy, phân hệ có miền. Mẹ nế? Phân hệ miền chết khlanh, phân hệ miền tật rùm bao nông phân hệ. Tương ngọt nâng ngay mẹ nế? Ờ, chẳng à phân hệ những cử rõ này dương xoan ở mặt ở bó mặt đông nâng ta. Tại khu nông mặt đông nâng kì bay chạy mà tôi như ở hỡi. Mẹ nế? Một than môi môi nhất sức sức tầm mên cả lạp bạc nó không nông tiền. Môi cả lạp bạc là tạ đẹp bây giờ mơ mấy nhớ bẩm bài tàu đọc bê trong cái đó. Rồi sức tầm chờ đi mô ra nạ. À tầng ổn nếu biết nó không nông cả lạp bạc nâng ấy. Cái nào? Nó không nông cả lạp bạc rụt tầng ổn nâng ấy. Còn thà nếu dừng cái bài lúc bài chạy tam bằng bài chạy tam số toàn tầng này mà vô à. Tui sự phiêu việc tui lạ lạ môi môi vô mà vậy. Vô lấy. Tam sốt tan tận này như chẳng và tam này áp ít thóm cứ clapa ru như ngay để nấu không clapa thằng ngon miền Nam mua để nấu cào clapa ăn miền Tây toàn đấy bao nè tờ tiền anh ấy dừng vô tam sốt tan tận này hay máu rô số một than bảo vệ tới rụp nắng việc cần bị số một than nè anh ấy một popo một tăng đấy ô tô khe xe tô aso khe lao sang khe này cá này chặt hình ngô tô đọc bật tăng xe mà hàng vệ xa khe lao ở lô hệ tăng lệ xe ca mê tô này kết bí chặt ô tô a ha cam đồng buồn chá chú mô bà rô là đồng chá đập rai mô tật tự bò ấy đó đôi dừng dây bì thà vô thiệt đồng tương mập phay đôi chá bạ thơ vay thiệt mô chỉ côn côn mạch côn mày tao nè đôi giày nghe nè ưu tiên thì giang à hà thăm mấy những côn này cả đây sang hạ cha những côn này và dây dương thầm đa giờ có ai những côn này ai những côn này kia ai nâu côn này kia côn bà cục rồi côn bà ta sẽ đây lò cho anh lò gì vậy ở ấy sẽ là bà mày râu mà nó dùng chè là tha thôi chi ba nó cha chi họ nó côn này mong đây là thôi chi miên tự giao vậy này sao hay hay chi nó giao cái thay chi thầm chi tên đó mong đây chi thầm chi cho bé mơ chân đó bạn đang nhăn được trâu cao lỏ nữa thôi chỉ là bột đó cho tự chi thầm chi việc đôi chi tê sừng nạ bao tự cầu chi minh tê chi vật hậu bạn đi cô chăm đã sao mai thma có đại chi đã sao mai thma nè mai thma mình cặp vô chọp cặp tới giờ giờ mình đâm từ lông đâm mấy từ mình lo đâm từ lông đâm trọp đâm mấy lo sưng ngày nè à giờ cặp anh đang chi thầm chiết nè từ mai đi chi kim mi sọt mà kim mi cho hộp ba kim mi yêu chết ngọp à rồi ngọp từ nè ta tiệt chẳng những chọc xã xâm phở rẻ bỏ bạ thờ vấy mà phấy đòi xung một tháng hay nâng xã xâm phở rẻ bỏ đập bi đòi xung một tháng cho tiết xã xâm phở rẻ tê chô bốn đòi xung một tháng nhưng mà tê chô đây chìa chụp này càng không riêng cái hà tha ách chật tê chô cứ dây ta phương hàng con đẻ cào mà dây cào cứ cắt bị ô tô tầm giang tầng ọt này ôi thằng hàng cào mà nè ôi rồi bọc cào khốn cứ cắt bị ô tô tầm giang tầng bánh này ai chỉ cắt tê chố à phương lùm lìa hà để dương hà chiết acid lùm lìa hà nắng hà hà cứ miền xung một than từ mối cứ cằm cằm và chỉ cắt tê chố miền từ cằm chỉ một than đây cứ ô smà có thà sạ bày tiết cứ ô smà tê chố Usma Techo à phlương cùng đau ọp ôn riêng cái ấy nè. Nè. Đang chi rồi nạ Techo. Techo ở vì chú rìa nó. Ở Santa Techo thuộc đau phương này nó. Nè nè.
một than tiếng buồn cầm đại châu này phơn đại đập ơi chà chờ riêng sọ sầu chi là nạn đại châu chi là nạn đại châu ơi đập sọ đại châu ơi chân ta phân lại đây chỗ thôi em chân ta phân lại đây chỗ nó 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 phân lại đây chỗ nè thưa ơi riêng cai bao dương cầm đầu mình smile mình ấy chứ nương à há có ai thưa ơi prepruol ô tô có ai thưa ơi prepruol chặt có ai thưa ơi prepruol cắm có ai thưa ơi prepruol chẳng ạ bài ní sọt cát pi sumut than tiếng pi sumut than buồn để bờ bài chỉ cả tè châu ní ở tè cát pi cắm tè tè một dạng đó nè tè cả nè cái chia làm cha ê cái chia rồi cái gì ha ê còn tạ cái nào ê cái chia rồi ê còn tạ đó bây giờ này chặt tổ chia chặt tổ chia rồi có anh ấy còn anh ấy còn anh ấy còn tạ để chúng ha thả anh này chứ này này chặt pì lang đó cầm cha ngay cái chờ này chặt pì lang tàu đó ấy với mùi anh này mùi à đó pe luôn mình nữ đầy ấy men đầy môi thì đầy pi đôi kia men à mình nữ đầy ấy đầy môi chứ nè để xa cọt bạc cái rừng ấy môi men là nasma trường ấy cái men trường từ môi đấy trường pi trường ấy ban này thà cọt khăng trong chấm đánh đam môi lắm cha trường men ở tại ấy trường môi từ ngõ nè ta trường xã sam phải vì ấy เวโยเวโยเวโยสะสัมภเรเวโยเวโยมันเป็น 6 năng lõi dương che đá lo mặt bàn bởi dương ở che lo mặt bàn bắt này để nó bây giờ cả riêng che để tao che đang ở khó này phứ đôi tiếng phứ mới đang ở khó đôi từ dương dây đầu nên nó hình dây khó là nó hình dây trâu số bởi dương ở che rương nâng xó số từ dương đăng kinh dây khó dây trâu đây mẹ này nhiệt dồn nó lục đánh thua mô trâu na vì rồi nè bởi con ở chè thua mà nó lục đánh khó con mình đang thật khó mình đang khó nè đang ở vì rồi đánh rương ô lục đánh vì rồi nè trâu nè mà tôi khó có con đang đây của con chè đang thương này để của con chè đấy trâu có đang ở trâu khó đang ở khó nè vì vô đây chia chùm này khẳng khăn riêng cái hào thá ách chất tế vì vô được gọi ách chất tế cả vì vô mình bị bập hết cứ à xa xa và xa xa vì vô nè mình bảo mùi này anh ấy mùi anh ấy cả mình bảo mùi và kì vậy mùi nè à xa xa và xa xa nâng hào thật hôm chân cho chân cho chỗ anh ấy có bị chất tầm dàng chất chia xa cho hôm rồi dương rồi ngay có bị chất nữa ta chặt rồi luật bắt cho ta hỏi bắn miên nè. Vô lệ. Bắn miên chặt rồi luật hỏi cho ta hỏi bắn miên chanh chô lệ. Đôi chìa mà nữ slap rưu có đôi chìa mà nữ đại chô nì rốt xa mạ bắt. Chô nì rốt xa mạ bắt biết thằng nì rốt cứ rùm luật nâng anh. Chặt nâng vì ọt cờ lăng tì. Nì rốt nâng chặt ọt cờ lăng. Ta chặt ọt cờ lăng chẳng ta hỏi mì cờ lăng bàn ắt bà ta hỏi mì trao ca chặt chì nè đỏ. Chẳng ta hỏi có vì ọt miên nè. Bộ cô chôn như rốt nó ăn miên ta hàm thì chất ắt cao rồi lốt ta hàm có ăn miên. Vì bộ ta hàm với miên sư một thàn mà biết cái chất. Đôi mình đưa dương sáp chất mình rồi lốt. Chất rồi lốt miên ta hàm nè. Mẹ nè. Ăn miên ta hàm thì. Vậy đó bị chất dương xoay tiết đó ta hàm chăng rùa chết. Bởi dương thơ
nó bởi dương mình tao bởi mình miên chất tật tao dục chó nó mới tam cả để anh dây nó hiện anh dây đừng tam mình tam đi mà này tao hôm nay bị tranh chồ bán pro bị miên chất chứ rồi để dương dương mai tam mình tam nó dương đây lúa với nó tao hôm bị tranh chồ mày này mà tao hôm nay tranh chồ mà bị chất dương nào dương đây lúa chất bao dương luận nào mình luận nào mày này chất nào đó còn chắc mà tao hôm bị chất nào đờ bàn nó có chất vì ở đờ luận tại bởi chất ở luận hái ตะหามก็บัดนะจังจังตะหามตะหามนั้นคือมีจิตเยสมุทฐานตะมยางนี้มีแต่จิตเยสมุทฐานแต่มีกรรมมีอาหารมีอุตุเตตะหามไอ้ទៀតอันนั้นก็ปิดสอลปรามទៀតสอลปรามទៀតอันนี้อาสาสะปัสสะสะ1สอลปรามទៀតอุทธังกเมวียโยខ្យល់បកឡើងឡើងលើអធោកเมវียโยខ្យល់បកចុះ ក្រមណាកុច្ឆសយវាយោចលបកណាចលបកក្នុងកូវីនបើក្នុងកូវីនបើកោថាសវាយោបកតាមរាងកាយណាហើយអ៉ោអានេះខ្យល់បកអានេះកុច្ឆអានាបកក្នុងក្រៅយើងច្រឡំកោថាសយៈ ខ្យល់បកក្នុងពវៀនខ្យល់បកក្រៅពវៀនហើយខ្យល់បកពេញរាងពេញរាងកាយណាតាមរាងនោះតាវិយោនេះគឺខ្យល់បកពេញសរីរាងកាយរបស់យើងខ្យល់បកសັບសរពាងកាយអញ្ចឹងទាំង 5 នេះឯងគឺជាមានសមុទ្ឋានទាំង 4 ណាអាចខ្យល់ឡើងលើចុះក្រោមមានខ្យល់ទៅហើមវាខ្យល់វាបកក្នុងខ្លួនយើង ឡើងលើចុះក្រោមមែនណាឡើងលើចុះក្រោមខ្យល់ទៅហើមទេឡើងលើចុះទៅហើមយើងចាត់ចូលអាខាងលើនេះហើយពវៀនខ្យល់បកចុះក្រោមនេះហើយខ្យល់បកក្នុងពវៀននេះហើយខ្យល់បកក្រោមហ្នឹងហើយអញ្ចឹងធ្វើយើងអីអញ្ចឹងឬក៏យើងញាក់ភ្នែកញាក់អីណាញាក់ភ្នែកញាក់អីខ្យល់ទៅបង ពញាក់ភ្នែកយើងញាក់អញ្ចោមត្រឹកត្រឹកត្រឹកត្រឹកតែចង់ញាក់ផងពញាដែរនោះណាចង់ញាក់អញ្ចោមនោះខ្យល់ដែរលោកចាបើសិនជាយើងបំណងយើងញាក់យកចង់ញាក់បាត់ញាក់អានឹងវាចិត្តវាជាវិញ្ញាតតែបើយើងមកសុកសុកថានេះខ្លះវាញាក់ត្រឹកត្រឹកត្រឹកត្រឹកត្រឹកស្លាប់ហើយមនុស្សញាក់ញាក់ភ្នែកអញ្ចឹងមែនណាត្រឹកត្រឹកត្រឹកអានឹងអូតូព្រញាមព្រញាមភ្នែកយល់ព្រញាមព្រញាមរហូត អានឹងក៏ពីអានឹងឯងអាខ្យល់នឹងវាទាញហ្នឹងឯងបាទយ៉ាងខ្យល់នឹងវាក៏សមុទ្ឋានបួនបើយើងចង់ញាក់ឲ្យគេឃើញចង់ញាក់ក៏រើកអានឹងវាជាចិត្តតែជួយវិញ្ញាណបាទណាចាញាក់ញាក់អូគេចេះញាក់ទៅជាបាទហ្នឹងបើយើងចង់ឲ្យញាក់ហ្នឹងវាវិញ្ញាតទៅបើវាក៏រើខ្លួនឯងអានឹងវាចូលក្នុងអានេះចូលក្នុងខ្យល់វាបក បកឡើងលើបកចុះក្រោមកំរើកដៃកំរើកជើងរួចនឹងប្រហែលជាមកពីខ្សោយវាយោលោកចាកំរើកដៃកំរើកជើងយើងមិនរួចយើងរៀនរួចតែនៅក្នុងអីនៅក្នុងវិការរូបនោះវិការរូបវិការរូបក៏ពីសមុទ្ឋានប្រមាណវិការរូបនោះសមុទ្ឋាន 3 សមុទ្ឋាន 3 ចិត្តសមុទ្ឋាន 3 ចិត្តចិត្តឧតុអាហារព្រោះវារីឆាប់ផ្លេចម្ល៉េះ វិការរូបវិការពីសមុទ្ឋាន 3 នេះពេលយើងឈឺពេលយើងឈឺມັນរសាអតុហើយយើងឈឺយើងក៏មិនចង់ក៏រើកលើកដៃលើកជើងមែនទេឬពេលកណ្ដាលលោកអញ្ចឹងណាចង់និយាយពីដូចអ្នកដែលគាត់លើកឈាមហើយគាត់លើកដៃលើកអីអត់រួចយល់លើកដៃលើកជើងអត់រួចមកពីអីមកពីកាយកាយប្រសាទវាអត់ណាកាវាងាប់កាយប្រសាទណាមួយ អានឹងវាយើងចឹងហ្នឹងវាចូលអាវិការៈ3ទៅដែរមិញវាចូលហើយវារឹងកាយវារឹងវាមិនទន់វារឹងយល់ហើយវារឹងរឹងកំរើកបានបើវារឹងហើយអីទៀតវាធ្ងន់វាធ្ងន់ហ្នឹងវាធ្ងន់ហ្នឹងពិការៈរូបហ្នឹងឯងមានស្អីក្រៅពីហ្នឹងហើយនឹងស្អីទៀតមិនគួរដល់ការងារចង់ធ្វើអីធ្វើមិនកើតបើសិនជាស្រាលអានឹងលើកដៃឡើងបានអត់ចា នោះឯងវាចូលក្នុងវិការរូបហ្នឹងឯងណាវិការរូបនៅក្នុងសមុទ្ឋានហ្នឹងវាបាត់ធាតុអីណាមួយដែលអញ្ចឹងវិការរូបវាកើតពីសមុទ្ឋាន 4បើសមុទ្ឋាន 4 មិនល្អទេវិការរូបវាអត់កើតឡើងនៅឯងឧទាហរណ៍ក
quật chẳng cả ra cái ta cả ra mồi mò về mồ ô tô nó thôi luôn cài quật rừng mò bị à ha à xa chiết chân châm nó bị ở chỗ từ đó là cái lại riêng cài năng bàn chẳng thôi quật về rừng thuần như thế này đó khá tới việc khôi và sạt khôi cài và sạt tiết là nó về lên đằng chư đằng cả đào đằng thứ chiết tiệt đằng pa đằng này tiệt rồi chẳng việc bẹp bòn như thằng ông này thua mà bênh mà không riêng cài giờ rồi đấy nhá chẳng vô bán đấy bạn đang cứ số một than buồn làm đấy cứ số một than thằng buồn mùi đấy cứ cứ số một than mùi nó cứ không xả xăm vào rượu bia bia vô rồi hay bây giờ ăn chay chỉ xả xăm vào rượu bia vô xả xăm vào rượu bao xả xăm vào rượu bao thay thế bây giờ giấy bị thiệt thằng buồn để mà đón sờ rọc bia để mà đón cứ việc cứ số một than thằng buồn vô đấy rồi đấy vâng để bây giờ chạy tam co thác xạ tam xạ xâm phở rẽ tam sổ toàn tần nấy anh nâng dương ách bài việc bàn nè không vì dỗ bây giờ ngọt chạy chế việc có một than buồn tại là dương bài mốc hơi nha bài chạy mốc hơi nhà mùi thì việc có một than mùi nè mùi là nó có bị chật sọc nè đó bê bày nế ở pram nế việc có một than bày nế bây giờ bài không vô về một chạy mốc ai nhẹ bàn tại bây giờ mình nhẹ chế không này à bị thoáng cứ thiệt bốn cơ sư một thần từng bốn để mà đó khả nế vì dô cơ sư một thần từng bốn này bốn mày nế vì dô sư một thần từng bốn chặt cuối nè ấy tiệt anh ấy pram nế ô tô à hà chẳng vì sợ mốc cứ vì dô cơ sư một thần bốn này bà sợ bị chôn từng ọ mày nế bà đôi khả nế ấy tại chỗ đôi khả nế đây anh ấy cơ bị cắm muối đó cơm nế cơ bị một than bay tiết sọc này mốc một than buồn tơ đào là ngay nè bao đôi khi đấy số một than buồn đấy bạ thâu vấy có số một than buồn đấy nâng bây giờ ót nhẹ tám số tan tần này số tan tạ này toàn nó nhẹ tám số tan tạ này tụi lồng bắt là o chèn này về sâu à hỏi có mày liền những bạn này chọc ở năm tỷ tiền chạy số một than bốn đòi cao thà xạ xe sấp bì anh ấy mán lơ mình rộm khởi mán bạ thà vay mán mà phay mày nấy phay bạ thà vay mà phay anh ấy đập bì sam sấp bì sam sấp bì anh ấy mán xé xé bì xé bì đừng ở xé bì để dừng rộm akara sam sấp bì nếu biết nào tắc nòng anh ấy nếu biết nào tắc nòng à bì này đây tự vào năm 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 tam tế châu ấy thì chạy sờ rộp thêm đó chẳng miền cam chỉ số một than nó miền mùi cứ ba chỉ cả tế châu nó miền cam tại mày già nhớ lớp đó dừng mưa khăn đấy dừng mưa bị lơ mó khăn bạ thầu ấy ăn miến ở miền cam tề nhớ lớp đó rồi nhé anh ấy cất bị số một than cất bị tổ đó về là đọc bằng vậy cơ bị một than tiếng tiếng buồn ọt miền buồn ná chỉ một than cam sọt tế nóng phạt thầy nà miền nóng cam sọt tế ọt miền tế à bó cam sọt miền ấy à bó cam sọt có ọt miền đấy miền tự ổ tộ sọt hay nóng một than tiếng tiếng buồn hay nóng một than tiếng bầy miền một than ổ tộ tiếng bầy nâng tiếng buồn ọt miền cam sọt tế nóng tê chố miền cam sọt miền ấy nè miền miền à ba chữ cả ba chữ cả tây châu ở khnông về dấu ở miền cam sọt miền để chặt sọt mà nè chặt sọt hay là tiếng xe sập pì máu xạ xăm về cao thà xạ để miền cam sọt để mày giang miền cờ bị cam để mày giang miền để mùi thế cứ ba chữ cả tây châu vậy sờ lấy rộp sờ mà quỳnh tòa mà tiếc miền chặt chia một than miền tầm môi thế cứ thả xa xa thả xa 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 xa
តែមួយផុតពីនឹងនៅក្នុងសាសម្ភារៈផ្សេងផ្សេងអត់មានសាសម្ភារៈណាដែលមានចិត្តជាស្មុតឋានតែម្យ៉ាងទេអត់មានទេមែនណាអត់ទេអញ្ចឹងមានតែមួយនឹងឯងគឺអាសាសៈប៉ះអាសាសៈអាហ្នឹងមានចិត្តជាស្មុតឋានតែមួយអស់ណាអស់ប៉ុណ្ណឹងអស់ហើយមួយមួយអស់តអស់ហើយអស់មួយមួយមានឧតុជាស្មុតឋានឧតុស្មុតឋានមាន14មានឧទរិយាងអាហារចាស់កេរីសាំងអាហាងអាហាងមន្តរិយាអត់យ៉ាងអាហាងកេរីសាំងអាហាងចាស់កេរីសាំងអាហាងចាស់កេរីសាំងអាហាងចាស់ពពោអីពពោទុមតាំងម៉ូតតាំងទឹកម៉ូត4នេះកើតពីឧតុសតយើងមើលមកយើងមើលមកក្នុងអីមិនក្នុងអបោមិនចឹងនេះមានពពោទុមតាំងម៉ូតតាំងទឹកម៉ូតណាពីនេះកើតពីឧតុម៉ូតឧតុសមុទ្ឋានហើយក្នុងអីទៀតមិញណាមើលមើលមកអឺករៃសាំងក្នុងអានេះក្នុងអាយ៉ាងក្នុងបាតុវ័យក្នុងបាតុវ័យក្នុងបាតុវ័យ2មែនណា2នេះក្នុងបាតុវ័យ2នេះឧតរិយ៉ាងអាហារថ្មីករៃសាំងអាហារចាស់ចាចឹង4នឹងឯងគឺមានឧតុជាសមុទ្ឋានតែម្យ៉ាងយើងកាន់លោកបែចែកមកមានកម្មជាសមុទ្ឋានមានតែមួយបាចកតេជោចិត្តជាសមុទ្ឋានមានតែមួយអាសាសៈបាសាសៈដល់អតុសមុទ្ឋានមាន4គឺនៅក្នុងបថវ័យ2នៅក្នុងអបោ2បោ2តទៀតឥឡូវសមុទ្ឋាន2អស់ហើយសមុទ្ឋាន1អស់ហើយសមុទ្ឋាន2មានចិត្តនឹងអតុមានចិត្តនឹងអតុជាសមុទ្ឋានមានអីខ្លះមាន4ដែរគឺសេតូយតតូអសុយអសុទឹកភ្នែកហេឡោវត្តតង្គិនិកាទឹកសំទឹកលាល់ទឹកសង្ឃានិកាទឹកលំអល់ទឹករំអល់រំអល់លំចាស់ចឹងតែក្រុមអឺ4នេះនៅក្នុងអីនៅក្នុងអបោទាំងអស់ហ៎ទេតូនៅក្នុងអបោអូបងនេះយើងមើលក្នុងអបោនេះសេកេមាញ់សេកេខ្លះអឺសេតូសេតូអសុនេះសុសុខេឡោទឹកនិកាសំបោអត់ទឹកសំបោទឹកនិកាទឹកសំបោទឹកសំបោត្រូវហ៎បងមិនទឹកអមអលយ៉ាងអមអលនៅលក្ខណៈទឹកមូតខ្ញុំអញ្ចឹងអា4នឹងឯងគឺកើតពីឧតុជាសមុទ្រឋានហើយនឹងអីទៀតចិត្តបាទចិត្តជាសមុទ្រឋានកើតពីឧតុផងកើតពីចិត្តផងនេះចិត្តនឹងឧតុបាទលោកម្ចាស់កណាសួរតិចសង្ឃាដីកាហ្នឹងមិនសំដៅទៅលើទឹកសម្បោរមុខណាយលោកម្ចាស់សំដៅលើទឹកហៅថាទឹកលំអិលអាទឹកលំអិលមានរបស់វាផ្សេងលេសិកាមកគេផ្សេងនេះវាបែងចែកអស់បែងចែកដាច់នេះអញ្ចឹង4នេះឯងកើតពីសមុទ្ឋាន2មែនណាគឺចិត្តនិងអតុញោមបែងញើសក៏ដោយសារចិត្តនិងអតុទឹកភ្នែកយំចិត្តនិងអតុទឹកមាត់ទឹកសំបោរចិត្តនឹងអូអូតូតែយើងរៀនអស់ចាំបានទៅចម្រើនកម្មដ្ឋានស្រួលខ្ញុំនេះខ្ទេចអស់ចឹងរៀនខ្ទេចដឹងអស់ហើយទៅចម្រើនកម្មដ្ឋានខ្ទេចទីអស់ពូឃើញអស់ហើយហ្នឹងឃើញរាងកាយយើងអស់ហើយហ្នឹងឃើញនាមធររូបធរហ្នឹងបំបែកកន់ខ្ទេចទីអស់ហ្នឹងមានសល់ហើយហ្នឹងហើយរោសត្វរោបុគ្គលឯណាឃើញចឹងយើងមិនឃើញតាមគ្មានសត្វគ្មានបុគ្គលឯណាបើសោះសុខទៅទេមាននាមធររូបធរយើងរៀនបំបែកអស់ហើយនឹងឃើញអស់ហើយនឹងចារណានៅសង្ខារធមហើយនឹងរូប28ហើយនឹង780ហើយមានតួខ្លួនមកវិញណាអស់លីងបាត់ហើយមានណាជាខ្លួនមួយអត់តាឥឡូវយើងមកមើលរបស់ដែលមានសសម្ភារៈឬក៏កោថាសៈដែលមានសមុទ្ឋានទាំង4មាន32នេះមនាង32សល់32គឺសមុទ្ឋានទាំង4លោកខ្ជិលចែកឲ្យយើងទៀតក្នុង40ដកតានេះមួយដកបាចកតេជោ1ដក10លំចា
sa sa mỗi pi đo anh ấy bay đo anh ấy buồn buồn mùi đo anh ấy buồn buồn tiết đập xe pi đo đập pi sao xe pi đo đập đúng chưa pi đo đập sao sao pi thằng sau bao màn thằng ở nắng chia một than thằng buồn chia một than buồn rồi dừng chân mưa lần với cầm chặt của tụ hà dừng mưa lần với các bạn nơi xã sam pare patavai nè đập bầm bầy nấy mình cầm một than thằng buồn mày nè miền này chẳng sọ sọ cầm một than thằng buồn rôm cái chọ mình nè cái sa sạch sai chân khung chân rong bát sao vậy bê tông làm วิวเวียนตังตึกประมาทประมาทตังบูนเตมหังสละนะเยดเวียนตังปัญญเรียวโลหิตังชีมสังกาตึกดำอัลเมโตปัญญเรียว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 ตังชีมสังก
a thô của mẹ vi vô cho bọ cho crom cô chế sạ vi vô cho bọ nóng của viên cho bọ cao cho bọ bình riêng cài riêng cài thần kia nữ xa rị nô viết miệt mật than tăng ớt miệt mật than buồn ờ ấy bình năng ấy nên sắp tại sự mật than tăng buồn cứ xàm sắp vì chân sở rộp cao thạc sạ mà tu khuôn dương tăng ớt cứ miên xa sắp bị sai sai bị cao thà sạn bị theo vậy được cùng chấm ra nọ cà rạ sam sấp bí cứ chấm ra nấu bạ thà vây hay nấng à bao nấng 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 cà rạ sam sấp bí à thế rùa bạ cà la bạ nhẹ bị gặp la bạ rùa nấng miền cày bao dương này anh ấy hao tại ai mơ mối อันนี้หาจักขุเตสกะกะลาปะมีอะไรคะมีสระทวายเรายังมือมหาพูดสันนะมีปะทวายนะมีนะปะทวายป้าดาโจวิโยเป็นนั้นยังโปจะรู้ไปนี่นั้นมีวันนะกันวันนะสักเทอะไรสักเอาจีให้นั่งจักขุประสาทให้นั่งชีวิตชีวิตรูปอันนี้ดอบนี้หาท้าจะโคเตสกะกะลากะลาปะนี่มวยกะลาปะดอลซอตะนี่มวยกะลาปะเตียนอันนี้เมียนโดยคณีต่างอ๋อโดแต่จะโคมอซอตะเมาดอจะโคเจนดะซอตะเมาคือซอตะเตสกะกะลากะลาปะนั่นเรื่องเรียนกรอยนี่ยังเรียนรบมีกะลาปะจังจับไว้สมุทฐานรูปยังปนังสอนมาทะแจสังคมไทยแจ้สังคมไทยจำเพลงเพียงสังคมสังคมไทยจำให้นางไอ้เพลงมาวิ่งไอ้เพลงเป็นเด็กเพลงเพียงแล้วยังสรบมือยังเรียนปีสมุทรนารูปยังเรียนปีไอ้แล้วยังเรียนสมุทรนารูปยังมือตะโบงมั้งยังเรียนมอนตะโบงมอนตะโบงยังจับดามเรียนมั้งปีสมุทรนารูปไม่เนี่ยสมุทรนารูปประตูมาสมุทรนารูปมีไอ้ท่านะนะสมุทฐานรูปยังใหญ่ปีสมุทฐานบาเวียสันสมุทฐานบาเวียคือเมียนใบเมียนบุ้นไอ้ประตูจัดอุตุอาหารจัดอุตุอาหารให้นั่งให้นั่งอ้อนหนึ่งไงให้นั่งทำไมไม่ได้เจอแล้วจัดอุตุอาหารเอ้ยเมียนกำกำจัดอุตุอาหารให้นั่งอ้อให้นั่งไม่ฝึกกำบอกต่อมาอย่างเมียนปีกำมาสมุทฐานมันจังกรรมสมุทฐานรูปกรรมนั้นสำดาวดอลไอคือสำดาวโยจัดเจตนามาภัยปรามแต่เกิดมูลนั้นจัดเมียนโกซอลอากโกซอลให้นั้นรูปาวัจระโกซอลวัจระโกซอลให้เวียประกาศรูปบานประมาณเวียประกาศรูปบาน
18 hào thá chia កម្មិចកម្មិចរូបកម្មិចរូបតមកទៀតយើងរៀនពីចិត្តតៃចរូបចិត្តដែលបកើតរូបឲ្យបានកើតឡើងមានចិត្ត 75 មានចិត្ត 75 ដួងតមកចិត្ត 75 ដួងយើងដក76ក្នុងចំណោម76នឹងឯងគឺមាន76ដែលអាចជួយឧបត្ថម្ភអិរិយាបថមាន76ឧបត្ថម្ភដល់អិរិយាបថជួយឧបត្ថម្ភផងដល់មួយទៀតវាជួយឧបត្ថម្ភផងវាជួយបកើតជួយឧបត្ថម្ភឧបត្ថម្ភឲ្យបកើតទៀតញ៉ាំងរូបឲ្យកើតឡើងផងគឺមាន 32 មានវោថវណៈ1កាមជីវន 19 ហើយនឹងអ1 ហើយនឹង2នេះវាញ៉ាងរូបឲ្យកើតញ៉ាងរូបសាមញ្ញឲ្យកើតឡើងផងញ៉ាងវិញ្ញាតរូបឲ្យកើតឡើងផងហើយឧបត្ថម្ភអិរិយាបថឧបត្ថម្ភអិរិយាបថផងនឹង 73 ចិត្តដែលញ៉ាងកាសោយចិត្តដែលញ៉ាងកាសោយឲ្យកើឡើងមានម៉ានដួងមានដប់មាន13ដួងអឺសេចក្ដីសេខៈបុគ្គលញញឹមសោយដល់ចិត្ត 6 ដល់ព្រះសេខៈអរព្រះអរហន្តនិងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសោយញញឹមដល់5ដួង7 ហើយយើងមើលចិត្តតច្ចរូបអានេះរួចហើយចិត្តតច្ចរូបទាំងអស់មានម៉ានចិត្តតច្ចរូបមាន 15 មាន 15 នេះចិត្តតច្ចរូបមាន 10 15 បើហ្នឹងប៉ុណ្ណឹងចប់ចិត្តតច្ចរូបហើយបានយើងចូលអីទៀត ចូលដល់ ឧតុសមុដ្ឋានហើយពាក្យថាឧតុយើងស្គាល់ហើយមានអច្ឆតៈឧតុហើយនិងបហិទ្ធិឧបហិទ្ធិឧតុ ណារួចបានយើងរៀនថាថេតតបថេតតេបតតតរថេតេកណៈទៅវាញ៉ាងរូបឲ្យកើតណារូបឲ្យកើតតមកទៀតយើងថាម៉េចអានេះមតិរបស់ភាវនីទេសីសីផ្សេងយើងរៀនរួចអស់អច្ឆតៈនិងបហិទ្ធិវាជួយគ្នាមែនទេជួយឧបត្ថម្ភហើយរូបដែលកើតពីអូតូមាន 10 មាន 13 ហើយបើប៉ុណ្ណឹងហើយបើយើងចូលមកអាហាររចរូប ណាពីតាហានឹងគឺសម្រាប់យកអោជាអោជានឹងក៏វាមានពីរដែរមានអច្ឆតៈអោជានឹងបហិទ្ធអោហេតុអោជាហើយក្នុងកាលជាទីលេបយកលេបបានក្រោយមកទៀតលោកថាលេបក៏ដោយមិនលេបក៏ដោយឲ្យតែវាផ្សាយទៅពេញរាងកាយបាទហើយនឹងបាទខ្ញុំក៏ឡើងបានហើយហើយនិយាយពីរូបរបស់មនុស្សសត្វលោកយើងធម្មតាមនុស្សយើងបាន 7 ទៅថ្ងៃដល់ទេវតាឬក៏សត្វជាអបបាតិកាអាចដល់មួយខែឬក៏ពីរខែពីរខែអីបានអស់ហើយដល់ចិត្តនឹងវារៀងច្រើអស់នេះអស់ហើយបានអាហារចរូបមាន 10 មាន 12 ចប់ការងារបើយើងចប់ត្រឹមហ្នឹងណាសរុបចេះតែចេះតែចេះតែ ហើយបើយើងនិយាយពីអីនិយាយពីរូបណាដែលមានសមុដ្ឋានតែមួយគឺកម្មមានសមុដ្ឋានតែមួយគឺចិត្តមានសមុដ្ឋាន២មានសមុដ្ឋាន៤ហើយនឹងអត់មានសមុដ្ឋានមានអីមានលក្ខណៈរូបចាប់អានេះយើងរៀនវិញ្ញាតរូបនេះអេកន្តៈមាន 10 រូបដែលកើតពីសមុដ្ឋានតែមួយនេះមាន 11 មានកម្មជារូប 9 ហើយហ្នឹងចតតែជារូប 2 ហ្នឹង 11 ហ្នឹងគឺអេកន្តៈមានសមុដ្ឋានតែមួយទេផុតមិនហ្នឹងគឺអនេកន្តៈមានច្រើនហ្នឹងទេបងពីទីឡើងទៅអស់ហើយអស់ហើយអានេះយើងក៏ពន្យល់ស្ដីបកស្រាយទៀតតារាងរូបសមុដ្ឋានចេះតិចអស់ទៀតចេះតិចអស់
ចេះតិចហើយចេះទីទៀតចេះអស់ហើយ